Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 4 tarík Ogost 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foóila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Bosóror matát Uttor Arkanor aró kessú hákikot boyan goijjé, yar bútore Bormaye raabari gorí logiyé dé riportar ókkole. Bangladecór forin ministore Rohingyar mosálar babote mocuwara goijjé Kenada edde Indiyar forin ministor loi. Kemor Rohingya ókkol Adam Códirir átot foribár hótara asé hoói aró ek motto húciyari gorí di hoiyé IOM e. Arkanoré torki goríbolla Thailende modot sar Norwer hókumotottú. Bangladecór forin ministor Bormat sófor goríbar age thaim diíl dé híbaré lari di sófor goríbou e macór 9 taríkottú 12 tarík fán. Bidecór hóboror surhí. Israeli fous ókkole aró ekzon Folostini mari félai gáil goijjé cót cót Folostini ókkol. Iranottú tel nokinibólla Amerikaye Cainare mana goijjé dé hían inkar goijjé Cainaye. Hóboror kúlasa. Yar bútore Bormar hókumotor zimmadar ókkole raabari gorí áte gona hoeggúa midiya ókkolore Uttor Arkanor Mongdo edde Rasidongot loizai daháiye dé hítara Mongdo edde Rasidongor kessú hákiki hálot boyan goijjé. Baró riportar hín Uttor Arkanot zai hókumotor zimmadar ókkol loi dola óiye dé thaimot dozonor uore Rohingya ókkol Bangladecóttu wafes golaiyé hoói yar age hodún Busidongor ziyólottú manúic aní kemot gola raikké dé hítarare loizai daháiye. Riportar híne kemot gola raikké dé manúic hín loi hotá hoitó saiyérar hókumote ejazot nodileyó honó dhoilla hoekzon manúic loi hotá hoiyé dé thaimot manúic híne riportar ókkolore ki juab diyé hoilé tará honó ottót Bangladecót nofara ar hítarare Busidongor ziyólottú aní Bangladecóttu wafes golaiyé hoói hókumotor zimmadar ókkole hoódde hotá hían misá bóli riportar ókkolore hoiyé. Kemot gola raikké dé manúic hínore honómikká niyola gola goittó nodor bóliyó hítara riportar ókkolore hoiyé. Uttor Arkanot logiyé dé jarnalist hínor fúañti fúañti hókumotor fulis ókkol accíl dé híanolla tará Rohingya ókkol loi cúndor gorí hotá hoi nofaré bóliyó hoiyé. Arkanor hálot dekí tará Rohingya wafes goríbou dé hínor honó toiyari nodeké bóli New York Timesot lamba riport lekí hoiyé. Singapurot soledde 25 baror ASEAN Regional Forumot házir óibolla giyé dé Bangladecór forin ministor AH Muhammad Aliye mitinottu thaim niyolai Rohingyar mosálar babote Kenadar forin ministor adde Indiyar forin ministor loi mitin goijjé bóli Bangladecór forin ministrittú hoiyé. Ze mitinot hás gorí Rohingya ókkolore Bangladecóttu wafes Arkanot defeçaibar babote mocuwara goijjé dé híbat Rohingya ókkolore wafes goríbolla Bangladece Bormar loi egrimen goijjé dé híbare hamot aníbolla Bormare saf di Bangladecóre sáñt di zaibou bóli Indiyar bidec uziror state minister Bijay Kumar Singhe hoiyé. Arek dhákottú Kenadar forin ministor loi mitin goijjé dé híbat Bangladecór hókumote 13 lak foijjonto Rohingya ókkolore sáhara di hár ek dóronor modot gorí zadde híanolla Bangladecór forin ministorore cúkuriya adai goijjé. Híyar baade Bormaye insaniyotir hélaf jurum gorí bolazuri niyolai diyé dé Rohingya ókkolore Kenadaye fare dé torikar uore modot di zaibou bóliyó hoiyé. Ar ASEAN Regional Meeting híbat aijja Bangladecór forin ministor AH Muhammad Aliye hotá hoibou dé híbato Rohingyar mosála tulíbar asé bóli hoiyé. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót sáhara luwa goi foijjé dé Rohingya ókkolor bútottu házar házar Rohingyar maiyafuain adde morotfuaindóre Adam Códor ókkole ham adde oinno lalos dahái maiyafuaindóre burair hamot adde morotfuaindóre lebari ham goráibar sail gúrar bóli International Organization for Migration hoóde IOM e húciyar gorí di hoiyé. Kemp ókkolot ham horos nofadde Rohingyar maiyafuain adde morotfuain hínore Adam Códor ókkole nicána banaibar dhor dahá zadde bóli IOM or hotá hoibar ejazot asé dé Dillon e Voice of America r hóborot hoiyé. Gelde 10 macor bútore IOM or hísaf motafeke morotfuain maiyafuain milai 78 zon Ruáingga ókkol adom códorir cíkar boinné dé lot faiyé buli hoiyé, ziyánor zoriya kemor morotfuain, maiyafuain adde gurafuain ókkolottu foijjonto adom códoror sailot nofori basi táki faronnan zoruri óiye buliyó hoiyé. Singapurot soledde ASEAN mitinot házir óibolla giyé dé Norwer foreign minister loi Thailandor foreign ministere alok gorí mitin goijjé dé híba Arkanor torki goríbar hamor projek ókkolot Norwe fúañti ham gorí zaibolla Norwer sáñt sár buli ASEAN websaitor boyannama tuillé dé híba motafeke zana giyé. Arkanore torki goríbar projek ókkol banaibólla hoódde hínor bútore am maincór aramiyotir plan, rastagát bañdá, koum torki goríbar ham adde taalimi idarar ham ókkol gorí zaibar projek ókkolot Norwer fúañti mili ham gorí zaibou dé híyanor sáñt saádde buli hoiyé. Arkanot kudurotir cómbot ókkol táki baade yó Bormar bútore Arkan hókkulóttin aró gorif estet buliyó hoiyé. Bormar hókumotor jinosaidor zoriya Bangladecót sáhara luwa goi foijjé dé Ruáingga ókkolore wafes Bormat loi zaibar babote Bormar hókumote ham hoddúr toiyar goijjé hínore nize baze saibólla Bangladecór foreign minister A.H. Muhammod Ali foila e macór 8 tarikká Borma sófor goríbar hotá accíl dé híyanore lari 9 tarikóttu 12 taríkkan Bormat sófor goríbou buli Bangladecór foreign ministrittú hoiyé. Bormar hókumote jinosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargara diyé dé Ruáingga hínore wafes Bormat loi zaibólla Bormar hókumot toiyar óiye hoódde híyanore Bangladecór foreign ministere nize baze saitó zadde buli hoiyé. Arek dhákottu Bormar hókumote Ruáingga wafes loi zaibar ham nal goijjé hoileyó dec bideci insani hókor dháyor zimmadar ókkol Uttor Arkanot zai hálot saásita gorí baade tará Ruáingga wafes zaibar honó mahól toiyar goijjé dé dahá nozar buli hoóat asé. Bangladecór foreign minister Borma sófor goríbou dé híbat wafes zaibou dé Ruáingga ókkolor decóittar hók fakka goríbar babote Bormar hókumotore hoibólla kemor Ruáingga ókkole Bangladecór foreign ministerore aros gorór buli Kutufalong kemottu Ruáingga ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde 70 bosór lóti Israeli fous ókkole dhahañti gorí hári loiyé dé Folostini zaga ókkol wafes di taráre nizor zagat wafes zai faribár babote gelde 4 mac lóti Israeli gíra di raikké dé gírar hañsat Folostini ókkole hórtal ókkol gorát roiyé. Gelde hailla jumar nuwas fori baade yó Folostini ókkole hórtal goródde thaimot Israeli fous ókkole guli mari 25 bosóijja Ahammod Yagire mari félaiyé buli Gazzar health ministrir hotá hoibar ejazot asé dé Ashraf Al Khidri riportar ókkolore hoiyé. 25 bosóijja Ahammodore mari félai baade yó aró 220 zon lóti Folostini ókkol gáil goijjé buli hoiyé. Gelde Marcor 30 tarík lóti Folostini ókkole hórtal gorédde híbat Israeli fous ókkole 153 zon Folostini mari félai aró 16,000or uore Folostini ókkol gáil goijjé dé asé buliyó hoiyé. Arob dec ókkolore Israel edde fosimor dece ekkán ekkán nicána banai boóuttan borbad gorí félai baade Arob decór bútore Israel edde USor hélaf mojbut gorí tíyari óiye dé Iranoré yó Israelor hotá loi USA borbad goríbolla kucíc soladde híba Iranottú tel kinedde dec ókkolore Iranottú tel nokinibólla Amerikaye ordar diyé dé hotá híyanore boóut dece fúni loiyó. Iranottú hókkulónottún aró bicí tel kine dé fúañijja Cainaré yó Amerikaye Iranottú tel nokinibólla ordar diyé. Lékin Cainaye Iranottú tel kina bonno goríbou buli hoi Amerikar hotáre inkar goijjé dé híyan Bloomberg hóboror ejensit nam nohoibár corot loi Cainar ofíciyal ekzone hoiyé. Hóbor furaibár age surkígin aró ek motó sai. Uttor Arkanor kessú hákikot boyan goijjé, yar bútore hókumote raabari gorí logiyé dé riportar ókkole. Busidongor ziyólottú aní kemot gola raikké dé Ruáingga híinore Bangladecóttu golaiyé hoi misá hotá hoór zimmadar ókkole. Bangladecór forin ministare Ruáingar mosolar babote mocora goijjé Kenadar forin ministar adde Indiyar forin ministar loi Singapurot solodde ASEAN mitinot. Kemor Ruáinga ókkol Adom Códurir átot foribar hótara asé hoi aró ek motto húciyari gorí diyé IOM or zimmadare. Ziyánolla Adom Códor ókkolottu dure táibar aros Ruáinga ókkolor. Arkanore torki goríbolla hoi Thailenor forin ministare modot tuar Norwer hókumotot. Bangladecór forin ministar Borma sófor goríbar age thaim dil de híbare lari di 9 tarikottu 12 tarik fán Bormat sóforot zaibo de, kintu uttor Arkanot zai hálotore nize baze tahakik goríbar asé hoiyé riportot. Israeli fóuj ókkole gelde hailla yó aró ekzon Folostini guli mari mari félai gáil goijjé 220 zon lóti Folostini ókkolore. Iranottú tel no kinibólla Amerikaye Cainare mana goijjé de híyan inkar goijjé Cainaye. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Ar Vision sóiyi ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Visionor hóbor onor mobail ya kompiutarot foóñsibolla vidiyor nisottú asé de subscribe button sibo, ar hóbor beggúnor age faibolla dhákottu asé de bell icon o sibi rakó.